Ahile, tunia Pathen thu isei diuva kan gel chu ahile, Lazar athi le athokit thusima kona simmun tiu te a. Lazar athi le athokit, ahung hindoh kit thusima kona eiho dinga simmun, lhagao lama simmun chu isei diu ahi. Hijeh chun Bible chang chu nasim utin, John bung 11 na hin, chang 35 na chun hin pan ing kating, hin sim ing kate. John bung 11 chang 35. Hitin asei, John bung 11, Gospel John bung 11 chang 35 pat chun hin sim inge, Jesu akap tai. 36. Hijeh chun Juda hon veuvin iti angailut hitam atiuve, ahivangin alah uva abang bang chun mi mitcho mithasah thei hichepan ama hi athisah da thei hilou ham atiuve. 38. Chuin Jesu ahinsa kit leuvin lhan lama chun achetai. Alhan chu kohom khat ahin, akot chu song khat a kising ahi. 39. Jesun, song chu tangdoh un, ati. Athipa unu Martha chun ajah a, Pakai, tun auitai, ijeh inem itile ni li alhingtai, ati. Chang 40. Jesun ajah a, natahsan le Pathen loupina namu ding ahi, tia kasei hilou ham, ati. Hichun amahon mithi lupna a kon chun song chu aladoh un ahi. Chuin Jesu avandah in, Pa, nangman kataona nangai jeh in kathangvah e. 42. Chule nangman kataona nangai jinge ti keiman kahenai. Ahivangin hiche mipi kakimvel a ding ho hin nangma sol kahi hi atahsan theina diuva kati ahibouve, ati. Hichu aseijin hahsat tah in asamin, Vo Lazar, hung thouvin, ati. 44. Hichun athipa chu akhut akeng lhan pon a kitom pumin, amai ulthih pon a kitom pumin ahung doh tan ahi. Jesun ajah a, Lhem un lang, chesah un, ati. Pathen in thu simna iboncha dingin Pathen in bohpeh tauhen. Hiche Bible chang isimnau chu ipi jeh a Jesu kap ham iti ahile, Jesu akapna chu hiche ahi. Lazar kitipa hi athi a, ama athi jeh a chu angailutna iti ding ham, ahilouleh apohnat hua iti ding ham. Asopite ni dinga chu apohnat hua kap ahi tin gel jeng u hitin. Mi khat le ni chun Lazar athi a nomtah a lhagao a kichol ding lai, genthei thoh kit dinga akoudoh ding jeh a chu, akapi ahi ti loi jong chu aumin, ipi chu jongle hiche ho chu alai a kijih talou jeh chun mihon aginchat chat asei chu ahitan. Ahinla eihon hitia ihet diu chun Lazar hin sopi ni anei jin, Mary le Martha ahi hon e. Amaho hi Jesu dinga a cousin, asopi lang jep ahiuvin, Jesu jong angailutna ahin, amahon jong Jesu ngailutna ahi. Mary jeh deh deh hin Jesu hi angailut mong mong ahi na. Ahile, hiche a hin Lazar hi athi tan ahile, Jesu chu aga kousah uvin ahile, Jesu chu ache pai pon, ni ni lang aum jouvin ahungin ahile, Mary le Martha alhamon dinga mi ana um ho chu Jesun aga tohkhah in, hichea chun Jesu ahungin, Jesun hoiya nalupsah u ham tin adongin, hichea chun Jesu jong chun Mary le Martha chu aven, alung asen, Jesu akap tai ati. Na, hichu Jesu akap ji, mo akap hilou. Jesu chu Pathen ahi vanga chu, ama leiset a alen lai chu eiho banga mihem hina jong lhingset a nei ahi jeh chu, sopi u le nao ngailutna le thachol theina, gilkel theina, kanoh theina ho, lunghan theina ho anei ahi na. Hichea chu Jesu jong akap e kiti ahi. Hichea chun Juda mite ho chun veuvin iti angailut hitam ati. Aga houset kit uva, aga ipi ham ningsuh kit u chu. Hichepan mi man amit ahasah thei le, hichepa hi athisah da thei lou ham ati. Eiho toh kilou thim uve chu na. Eiho jong hi min thilpha hijat na bol la, thilse neo khat aga sei kha chu kive kei chu kati. Ama khu min aphat na sei jongle, hijat chu phat vanga, ahi vanga, hiti chu hi bou chu, chu na. Hiche sanga chu, hitia khu achonset vanga khu ama khun thilpha tamtah abol thei, ahi bol, ahi bol, ahi bol, pha hi lou mo na. Thusei dan jong hi um chu kati. Achepa khu aphat dan, hiche mi tah hi abol, hiche mi akithopi, hiche kithopi. Nahe na, khuti vanga khu. Lungthim ase na se chu. Chuchu eiho ihi lele chu. Achepa khu lungthim se, khoh dan khu. Chule, akhoh vanga khu ama khu. Ai, mi kithopi hana hana. Aphat na pha, kiti le ngainom um jo nalai chu na. Chuchu isei dan jong chu khel jep chu pha chu. Ahile chuva hi. Mi amitcho jong ahasah thei pa chu kipapi tah sang. Chuchu bol thei le, ipi la chupa hi thisah da thei lou ham. Chuchu na. Chuchu Juda mite ho, Mary le Martha console ti chu alhamon dinga hung ho. Chun asei e. Ahile, tua hilai ja iga het dinga chun, hitin hin sei inge kating, ihet theina dingin themkhat athu hi gasei inge kating. Masa hiche laiya Juda mite ho le adang dang mi ho chu amaho alhan khu hi ipi ti abol u ham itile, song hi avi uva na, avu uva, alai ti dam, alai chu le leiset na hin. Avu uva, asung chu lupna thei ding kham chu akisem hong uva, asin thei dinga jong agot chu song mama chu na, akhana thei dinga chu abol uva. Ama kivuina ding mama chu amahon akilai u chu na, akivu u chu. Chua chu, sotpi tah um thei chu. Agu jouse jong chu tah chu na um um jeng thei chu na. Hiti banga chu kibol u ahi. Chukit le hilai a het thei ding khat hi. Pakai Jesu hi athi thi a chu gache pai lou chu, min ahetsah tai, ama hi che lou chu. Ahile, ni li jouva hung chu. Ipi jeh a ni li jouva hung ham itile, hiche hi thil khat um ahin. Amaho tahsan a chu mi hi athi phat le, ni thum sang hi akoi jiu chu, hichu ni thum jou le hin athou kit thei e ti kho tahsan jiu va chu, ni thum beh kho vui lou a akoi jiu chu. Na. Chutah le ni thum jong hung thou ham ti jong kho avet jiu chu. Ahile ni thum ahung val a, ni li chu ahi phat le ama hi athi mong mong ahitai ta, doctor hon jong medical langa hon adang hon confirm uva, athi mong mong tai ti chu confirm uva. Chua chu Jesu jong chu ni thum masanga chu hung lou chu. Chua chu Martha hin Pakai, ni li ahitai, ui ahi, ui ding ahitai ti. Na, chuchu ipi sei nam tile chun, ima bol thei tapon ate, athi mong mong ahitai, ati na hi chu. Chujeh a Pakai Jesu in, na tahsan le Pathen loupina namu le kache lou ham. Pathen in thil ahin bol ding phat le hin, eima gelkhel lampi ikinepna ho le, itahsan ho jouse abei nung le hin abol chu Pathen in na. Eima ithahatna um lai chan a khu Pathen in natong ji lou chu atamjo ahi. Ajeh chu, hiche beh chu bol le, kahat toh a katuh le, kakituhdoh na, na iti kit diu jeh chu Pathen nom lou jeh chu. Kakhut jong hi angoi behseh te, ti phat le, ahin bol le. Kakhut jong hi imacha hithei talou jeh a, Pathen in chu ahin bolpeh, ti ding khu Pathen adei chu. Na. Chujeh chu eiho gel a, ihisap uva, ibolna jouse uva, himai jouse kichai tah a, Pathen koma Pakai ahithei tapoi, kei la, keima lama bol thei jouse kichai tai, nangin neibolpeh jeng louva ahile ti tah le, Pathen in ahin bol chu. Kei jong hitobang hi Pathen loupina dingin Bible College a kaum lai in veijat ham khat kana toh khan. Hiche ho chu ipi ham tin sei leng. Hitia hi kagel ji chu. Sum paisa kadei phat le. Ka inkote hin tua hi ipi abol diu ve o ti kaga gel le. Tuin hiche bol uvin, hiche bol uvin, tin chan bol chai phat le. Hiche chu ahin bol uva le sum ahin mu diu ti khu kihe chu na. Chuphat hilai tah le hun lekha aga jih a, sum amu diu tah toh kilhon a khu lekha aga lhun na, sum kangaicha e aga ti le, adang a aman masang a sum khu in thot diuva kagel jia, ga jih jia le. Ana kitoh chet ji. Ahivanga chu letter hung jin tin. Nasei bang chun hiche chu kabol uvin sum chu kamu nauve. Abana chu. Ahivangin, sum kamu vang chun, hiche toh hin, bol ding emergency hung um tah jin, hichea chu kajah u le nang thot ding ka um tapon, kahin thot thei tapouve. Eima mihem hetna calculation kichai ta chu. Chuphat chu abana chu iti an mu kit ham vet nai le chun hung sot kit ta chu na. Ahivang Pa David sei banga chu mi hausa ngen chang hi ve ti dan deuh a chu na. Lhasia income neilou te kihi jeh chu. Iti le hung kit ham ti chu nga ngai kit ta chu. Nga di chu la, ei chu la tua kingai chai phat na chu. Pathen koma ka ta chu Pakai. Ka inkote hin sum hita an mu diu hiti ding ta kagel a kasei. Amu uvin ahin thot jeng tapouve. Tua hi lampi dang kanei tai. Nangin neipeh jeng lou va ahile. Ahung na ding kei a va imacha um tapoi. Ta, Pathen a taona kaman ji chu. Ahile, iti hung ji a. Ajing ham khat le, athai ham khat le. Letter namu oi, i ga la ahile, letter sunga chu ga on le. 500 ho don um ji chu. Ka pa neo in thot ji chu. Kashmir a um lai hi jana. Ahilou vai le, i gel lou pe kha kom khat chun. Money order chu kihol chu money order ka thot pe chu na. Min hung kikou uvin chun money order namu oi, ka last ka kipa jin a ta ji um lou chu. Ahung na di chu eima calculation um talou chu na. Chuphat le Pathen in ahin bol ji khu. Chu hi di, chu a chu. Lazar la thi jong chu, mi amaho calculation a ni thum sunga chu hing kit thei. Jesu jong chu phem kha bol bol le dam thei. Mi na kha sudam thei. Ti agel ji uva chu, hichi jou uva chu hung chu Pakai chu. Ni li jou uva hung a. Ui tante, ti chu tangdoh uvin. Cha chu ahin thodoh hi na, hichi chu thusim ahi a. Ahile tuin hichi a kona simmun i kilah diu ho chu na ve tau hite. Masapen in, hiche simmun i kilah ding u chu ahile, remove the stone. Pakai a chun ahin sei chu, hiche song chu tangdoh uvin. Song chu akitahdoh lou va ahile chun, asunga lum Lazar chu akoudoh lou ding chu. Hiche a hin, i vet ding u chu, Pathen in thil kidang abolna dinga hi, ein jong ibol ding ijat ham khat hi na, akoi um ji chu. Aman abol ding ho vang chu bol lou ding ahin, eiman ibol dinga akoi ho chu bol ding um ji chu na. Elijah in jong, thil kidang abol a chu, Mount Carmel a kitet uva chu, tui chu sung dim uvin, tia mi asun dim sah chu na. Hiche principle khat hi um in ahi. Ahile hiche va simmun a kilah doh chu, ipi chu remove ding ham. Mi ho chun Lazar athodoh kit na dinga chu song, lhan kotna song chu atahdoh diu. Alahdoh diu va chu um ahi. Hiche chu lahdoh ngai. Ahile eihon ipi lahdoh diu ham. Pathen loupina imu theina dinga chu. Hitia hi kilah diu. Ihinkho uva hi Pathen loupina imu theina dinga chu remove ibol diu um tei ding katahsan e na. Ilhagao hinkho le ihinkho uva. Ipi ahi ham chu kahepon. Eiman Pathen dong jeng u hitin na. Neh le chah ham, chep le mum ham, don ham, ahilouva ahile jousei ham, chonthang hoi ham, kahepoi na. Mi seiset ham, kitah louna ham, guhchat ham, kahelou chu bang khat chu, eima kona hi remove ibol ding chu poimo khat um tei ding chu. Hiche chu i remove louva ahile, Pathen loupina kimu theilou ding khat um chu. Na, chujeh chu. Ipi ham nahinkho a. Remove, song kitangdoh, Pathen in. Hiche chu nanga konin paimong in, ladoh in ati khat chu ipi ding ham chu igeldoh, igel tei ngai kasan e. Ajeh chu, hiche chu ikoidoh louva ahile. Chang 40 na kimu banga chu. Natahsan le Pathen loupina namu ding kati lou ham ati banga chu. Hiche chu ibol louva ahile Pathen loupina imu theilou ding chu. Ihinkho uva hi Pathen chu itobang ham ti chu i test kha theilou ding chu na. Ichondan u ham, ilungput u ham. Hiche khatna remove ibol diu, ihinkho uva. Anina, Pathen in eisei u chu response bol ngai chu. Donbut ngai chu. Chuchu bol in nati le, thipbeh a umlou hilou ding chu. Henge bol inge, ipi ham kabol ding chu tia bol ngai na. Chujeh chu hilai a kiladoh ding u chu ipi ham itile chun. Houbung sunga hin, bol dinga ipi ikingansei um am. Thil khat beh bol ngai chu la. Hoina, gamo che che, gamo um sanga chu la. Thil khat beh chu Pathen natohna hita chu bol ngai chu la. Eiho hin, alhung thei diu hi, mi koimacha, lo kipe a hung pon. Chijeh chun mi jouse dinga kot kihong chu. Tuni hi, hung thi be hin bol inge ti jong chu go ngai chu la na. Ahilou ahile chun, chahom be in pang ing kate, ahilou le nen paidoh be chun pang ing kate, na. Gel ngai chu. Ipi ham, ipi ham nabol ding na. Houbung sunga hi. Mi seilou lou chu, nei gabol kha kit na le boi kit ding jeh chu. Ibol thei dinga um chu. Do something. What you can do. Ti chu bol ngai e. Chijeh hi church minister in pang ute kiti jing ahi na. Khatna chu tahdoh ding ahin, inkhom thil khat chu remove bol ding aumin, aban chu Pathen bol dinga eigel pi ho, eisei pi ho chu bol ding ahi. Athumna le achaina dinga chun, chang 44na chun, lhamun lang chesah un atin. Ilhap diu na, mi chu. Iloi agol, ahilou ahile, mi ikipolkhompi ho hi. Akilham theilou um maithei chu, hahsa sa um maithei chu. Hiche ho chu, thil khat iga sei a, thil khat iga bolpeh a, phatah a, hinkho aman, alhagao hinkho hen lang, anatohna jong la um thei chu, ibol diu ahi. Ahile hiche va hi ipi sem ta le chun, Pakai Jesun asei chu, Lazar hung thouvin atia chu, hung thoudoh ta chu. Ahung thoudoh phat na hi, Bible chu ipi sem ta le hitia asei chu. Athipa chu akhut akeng lhan ponna kitom pumin, amai u thi ponna kitom pumin, ahung doh tai. Amaho hi athi phat le hin, hoitah hi tupat pon ni mai kivei cha khel uva, amai u thi ponna atom kit uva, lai kah bou se doh a, hitia khu, doh kati, apen phat le kati ne, adohsah mai, athi phat le ponna hi atom u ahi na. Hitia chu um a, hiche puma chu hung doh a chu Lazar chu na. Pakai chun lhamun lang chesah un. Ga gel leu chun, athi bon thoudoh ta, hiche jong chu lhapsa hung dohsah thei chu la. Na gel uve. Ahahsa pen bon athi bon hung thoudoh ta chu. Achu jong chu lhapsa hung doh le kilom mai pi a chu chu. Lhapsa hung doh lou ha. Ajeh a principle khat isei u chu, songtang nom e ti tabang chu chu. Mihem hon ibol thei ho hi Pathen in abol lou chu. Chi gel ngai chu. Song tahdoh chu mihem hon abol thei jeh chu, Pakai Jesun chu chu tangdoh uvin. Ka gel chu chu, akhut ti khun bol lang ti khun phe jong le leng mang thei chu na. Ahivanga abol lou chu. Hichu mihem hon abol thei jeh chu. Ahile mihem hon abol thei lou chu Lazar chu ahinsah thei lou jeh uva chu Lazar chu ahinsah a. Ahivanga mihem hon abol thei kit chu pon ho chu alhappi thei uva chu, chu puma chu hung doh cha, lhamun lang chesah un. Chi principle hi hoitah in ngai chu. Idammo jongle ibol thei chu lou neh ding hospital che ding chu. Ikoma hospital pharmacy ma lou jong kicha lou la, Pakai kadammo vale nei damsah o, dam hi ve ta chu. Kei jong nei taosah jongle chu kasei thotho ding chu. Lou naneh am, doctor nache am, ati nache lou tin dam ding kati ta chu. Pastor pu natao le kadam ding chu la, katao le nadam ding, ahivang nabol ding kibol le tin dam ding kati. Na. Hello mo. Igilkel hen lang en jong neh ding kibol Pakai kagilkel hen nei vasah o kiti le. Va hen ve, va ve ta chun na. Neh lou chu tin nava ding. Amavang ihet ding chu, damlou chungchang thu sei phat le, lou neh jouse jong damlou, hospital che jouse jong dam ding lou chu. Na, hiche chu nadam ding chu 100% guarantee ape lou chu. Ahivang chea chu damna chu Pathen a um ahi a chu, Pakai hiche kabol thei chu kabol e tan. Abana kabol thei lou hi damna hi nei damsah o, hiche ho kabol a kon in ti thei chu la. Hiche chu Pathen in adei. Lazar hinkho thusim a pat a ijil na chu. Chea chu, taona manga kahung a tamjo a damlou ho katah uva chu kasei jing kei hin nahet diu katahsan na. Eimani bol thei ho hi bol le. Ahile Pathen thu ijat thei na ibol thei chu ipi ham. Jingkah le Bible isim ding. Taona iman ding. Houin kai phat le houin a hung ding chu la. Bible jong sim lou, taona jong mang lou, houin a jong lou, iti lhagao thu najah ding. Ang o ngaimo ta kisei le, java set ve ta chun ti ding dan chu na. Bible jong nasim a, taona jong namun a, hoina jong nahung a, na Pathen thu nangai le bou lhagao thu chu najah ding ja, hiche chu nang bol thei ja, nabol lou a le hoilanga chu ti najah ding. Pathen chun automatically a hi hel tang, hel tang hung ti hi le te. Never. Chuche chu Lazar athi le athodoh a, thusim a ikihil nau chu hiche hi poi a poimo ahi na. Ahile Lazar chu lhan a akitol a hung doh tan, chuche chu lhem ulang chesa um te. Ahile eiho chun ipi ham hiche kitomna ho chu ilahdoh ding u chu. Eihon ilahdoh ding u chu, iga vet na hile. Let's say our past habit na, Pathen hetlouna a ichonna ho, habit hoilou tahtah ina chonna ho chu release ibol diu chu, na, eia kona ilahdoh a, ipai mong phat le chun phatah a iche thei diu bou chu. Na, chujeh chu Pathen jaolouna hinkho iman ho, Pathen jaolouna hin character inei ho jouse u chu ipaidoh phat u le, hiche ho chu ilahdoh uva ahi phat le, lhagao thu a phatah a iche thei le. Chuchu Lazar hinkho thusim a kona kihilna ding chu. Ahile ipi ipi hita le hiche past life ho, past habit kiti ho chu. Abang khat chu mi hi, ajou asei lou va ahile, ani anom thei lou jong um chu kahet kha chu mi hi. Ajou asei a ahile nom asan tin na. Mi toh kinah lou va ahile, abu neh tui lou jong um chu mi hi mo. Bible in Diabol chu jou, mi joupa ahin, aman jou asei phat le, ahina tah a kisei ahi ti. Jousei ibol thei kei ahile chu, Diabol toh ikinai lheh ding dan chu na. Akhohna kit khat chu, city a natong ho hin jousei teitei hung ngai ji ve toh. Ilo diu ta. Jou theng um in, jou vom um e ti diu ta le. Chuchu nangma taona kimun in lang, ni dong hi in lang na. Taona kimun in lang Pathen in itobang a nahin gel am, nahin seipeh am na. Chuchu hung, nana gel ding kan ti se. Past habit ho chu dalhau hite, ti ahi. Lazar hinkho thusim a pat a ina jil u chu, sung itahdoh mai ipi ham, itahdoh ding, ihinkho a pat a um in, Pathen in bol ding ati ho ibol ding um in, i past habit ho hoilou ho ipailhah ding um in, ivon nen ho ipailhah a lam ijot ngai ahin. Akhum khana dingin, ipi ham nangin nahinkho a napaidoh dinga um ho chu, lunggel phalou ho ham, immoral life ham, guchat lachat ham, jousei ham, chonthang hoi ham, neh le donna kitup lou ham, kiletsah ham, ngol thetho a hinkho man ham, chuho chu kahe tapoi. Pathen in tuni isei uva kona hi bol dinga angeh nahetna, achunga nahetna ahile, nabol ding kati jin e, khuti louva ahile, Pathen loupina imu lou ding u ahi. Hichun ihinkho a ipaidoh ding ho paidoh hitin, Pathen koma ana gel tauhite ti hi kahin seinom ahin. Taona jong hin man tang kating, iphat nung hung bei got tah jeh chun, eima chu kigel u hitin, tuni Pathen thu isei uva kona hi, Lazar athi le athodoh a kona ipi ham lesson ikijah doh ding u. Ilhagao hinkho phatah a che thei ding le Pathen loupina imu theina dinga chu ipi ham eia kona ipaidoh ding le Pathen natohna pan ilahna ding ho chu, ina kihet cheh theina ding Pathen in abonchan phatthei boh peh tauhen. Ipei chan chu tante.